kan ngai lo, Pentecost ṭhalai kan ni e. BYD, BYD, Pentecost ṭhalai kan ni e. Themna sual do ral lo lian mah se, keini zong kan BYD reng tawh. Kohhran tana ban poimawh le ṭhalai nuntung siamṭhatu le hmatiang sawna kal zel turin chanchin ṭha famkim puangdartu ṭhalai kan ni e. BYD, BYD, Pentecost ṭhalai kan ni e. Themna sual do ral lo lian mah se, keini zong kan BYD reng tawh. Sakhi hming cul lo, aw BYD, kan suang zel ang ce, no vul zel la, chhandamna chanchin hril zel turin kan sam mai dawn lo, Pentecost ṭhalai kan ni e. BYD, BYD, Pentecost ṭhalai kan ni e. Themna sual do ral lo lian mah se, keini zong kan BYD reng tawh. BYD, BYD, Pentecost ṭhalai kan ni e. Themna sual do ral lo lian mah se, keini zong kan BYD reng tawh. Khawvel mawina lo vul mah se, lei himna par lo tlan mah se, zui lungrual a inzui khawmin tu dang kan ngai lo, Pentecost ṭhalai kan ni e. BYD, BYD, Pentecost ṭhalai kan ni e. Themna sual do ral lo lian mah se, keini zong kan BYD reng tawh. Kohhran tana ban poimawh le ṭhalai nuntung siamṭhatu le hmatiang sawna kal zel turin chanchin ṭha famkim puangdartu ṭhalai kan ni e. BYD, BYD, lo vul zel la, chhandamna chanchin hril zel turin kan zam mai dawn lo, Pentecost ṭhalai kan ni e. PYD, PYD, Pentecost ṭhalai kan ni e. Themna sual lo ral lo liam mah se, keini zong kan PYD reng tawh. PYD, PYD, Pentecost ṭhalai kan ni e. Themna sual lo ral lo liam mah se, keini zong kan PYD reng tawh. Kha leh i vekin dingto in, Lai Siangtho i sim ngeina bangin sim to ni mah. Paunak a lian 9na sung mah tuni. I mu nai hia? Paunak a lian 9na sung mah i sim dih tuni. Ok, i muh kim leh kipan ni leh. Paunak a lian 9. Pilna in a inn lama a sungah amah in pawi bawl dingin sa a go in lenggahzu kaih a, an nekna ding sabuai a bawl hi. Khuasung mun sang khempeuh panin mi a sam dingin nasem nupi a, thunei lote aw, hong pai un, ci-in a samsak a, mihaite kiangah, hong pai unla, ka an huansa ne-in ka huansa lenggahzu hong dawn un. Thu thei lote taisanin ka khansau unla, pilna lampi zui un, cisak hi. Mihaite thuhilh lecin hong maizumsak ding a, migilote thuhilh lecin hong sugawp ding hi. Mihaite thuhilh kei in, hong mudah ding uh hi. Mipilte thuhilh in, hong it ding uh hi. Mipilte thuhilh lecin pil semsemna in nei ding a, thuman mite thuhilh lecin a thu theihna uh khang semsem ding hi. Topa zahtakna pen pilna kipatna hi a, Topa theihna pen thumuhna ahi hi. Pilna in na khang hong sau ding, na nuntakna hong sausak ding hi. Pil lecin nangma phattuamna ding hi a, pilna don kei lecin nangma supna ding ahi hi. Haina pen a kamtam na hi meuhoih numei tawh kibang a, ama gei-ah ahi, ama ahi zong, ama a tu a, ama kiangah a nawk kha, amau nasep bek a phawk kim lai mite kiangah, thu thei lote aw, hong pai un, ci-in samin mihaite kiangah tuidawn sim khum an nek sim lim diak hi, ci hi. Tua lai-ah a paite a sihna thu, tua lai-ah a lusate sihna thuak a om khitna thu a khemzawh mite in phawk kha lo uh hi. Lungdam ei leh, tun worship-te. Halleluiah. Topa in kal khat hong tonpih zel ahih mah bangin ah, i omna tek panin ah ki-apna nei ni. Amen. Oh, halleluiah. Topa na tate nunsun nung kep manin lungdam ngen ung ei Topa. Oh, tuni ciang dong Topa na nasepnate tawh nong kipelhsak manin lungdam ung Topa. Oh, halleluiah, nang na hoih hi Topa. Tuni a ka biakpiakna khempeuh uh zong Topa, na Kha Siangtho na makaih in Topa, nangmah ompinate mimal kim khat tawh musak ngiat in Topa. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, nang na hoih hi Topa, nang na lian hi, phat ding na kilawm hi Topa. Sit nei lo a hong it nang na hi Topa, amen. Mipite hih theihna zahzah in ah khutte lam tawh sit nei lo, kei nong it hi ci la tawh khat vei ki-apna nei phot ni. Amen. Na sisan malkhat kicing napi, sit nei lo a vekpi nong buai. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na sisan, na sisan malkhat kicing napi, sit nei lo a vekpi nong buai. Sit nei lo a vekpi nong buai. Ka mawhna khempeuh, ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek, na kammal khat bek kicing napi, tatsat lo kei nong hopih hi, amen. Tatsat lo kei nong hopih hi. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw khum in, ka nunna tha hong dim kik zel. Sit nei lo kei nong it hi. Topa tung biakkhopna nei ni. Oh, hallelujah. It tawp lo hong it nang na hi Topa. Sih nei lo hong it nang kong neih kha pan lungdam ung Topa. Oh, hallelujah. Amen. Oh, Jesu nong itnate lian lua hi Topa, lungdam ung Topa. Amen. Sih nei lo kei nong it hi. Na khempeuh kei nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh na pia zong, na khempeuh kei a ding hi. A hoih lam nong neisak hi. Itna lian pen hong pia kumpi Topa Jesu. Sih nei lo in hong pia. Sih nei lo bek a hong it hi lo in ah, i khangsuangpi Jesu bek hi. Amen. Khangsuangpi ci tak Pasian min phat nei khawm ci zah ni. Thangah theithei in ah mai a pai phei ni maw. Topa nisimin na awte za nuam ung ci-in ah, na aw ci tawh Topa tungah kiko in ah Topa na aw ci-in ah Topa tungah ki-apna nei khawm ni. Amen. Halleluiah. Nong ompihna awte kisam den ung ei Topa. Nisimin hih leitung aw tampi ka bil in za e. Ka zak awte in ka khadahsak zel e. Lai Siangtho sim khuk din thu ngenin Topa kong zon ciang, kei nong hopihna aw in hong thakhauhsak khatvei lai. Nisimin hih leitung aw tampi ka bil in za e. Ka zak awte in ka khadahsak zel e. Lai Siangtho sim khuk din thu ngenin Topa kong zon ciang, kei nong hopihna aw in hong thakhauhsak, kei nong hopihna aw nem, kei nong hopihna aw nem, ka bil sungah um pen e, ka kha nong suah zel e, nong hopih ciang, zingsang tung ka khanlawh ciang, zingsang tung ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam den hi. Khatvei lai nisim hih leitung, nisim hih leitung aw tampi ka bil in za e. Ka zak awte in ka khadahsak zel e. Lai Siangtho sim khuk dinin, Lai Siangtho sim khuk din thu ngenin Topa kong zon ciang, kei nong hopihna, kei nong hopihna aw in hong thakhauhsak, kei nong hopihna aw nem, kei nong hopihna aw nem, ka bil sungah khum pen e, ka kha nong suah zel e, nong hopih ciang, zingsang tung ka khanlawh ciang, zingsang tung ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam den hi. Kei nong hopihna aw nem, kei nong hopihna aw nem, ka bil sungah khum pen e, ka kha nong suah zel e, nong hopih ciang, zingsang tung ka khanlawh ciang, zingsang tung ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam den hi. Topa na aw za nuam hi ci khatvei lungsim tawh ki-apna nei ni. Nisim ka kalsuanna uh Topa nangmah aw za nuam den ung. Nangmah aw kisam ung, nangmah aw za nuam ung Topa ci-in ki-apna nei ni. Amen. Oh, halleluiah. Topa na awte hong za nuam den ung ei Topa. Amen. Oh, halleluiah. Amen. Khatvei la nisim hih leitung. Nisim hih leitung aw tampi ka bil in za e. Ka zak awte in ka khadahsak zel e. Lai Siangtho sim khuk dinin, Lai Siangtho sim khuk din thu ngenin Topa kong zon ciang, kei nong hopihna aw in hong thakhauhsak, aw in hong thakhauhsak, kei nong hopihna aw nem, kei nong hopihna aw nem, Topa na aw nemte za nuam ung Topa nem, na hopihnate khum pen e Topa, nangmah ompihnate nuam den ung ei Jesu. Amen. Halleluiah. Zingsang tung ka khanlawh ciang, worship te khempeuh patna pan tawm ciang nong kalsuanpih man lungdam ngiat ung ei Topa. Tuni a ka hun geelna khempeuhte uh na Kha Siangtho in nangmah cial a tung bangin nong makaih a nong kalsuanpih ngiat ding uh in ka Topa Jesu khat bek min suang thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hih ci bangin worship te kipansak a, worship te hong zawhpih manin Topa tung lungdam ko masa hang. Tuni hih ci bangin leitungah buaina kawmkal om mah ta se leh tunin Topa mah na makha koih a biakbuk sungah hong lut mimal khat kimciat khutbetna tawh kimuak zehzeh dih ni. Amen. Halleluiah. Tunin worship te nuam mahmah in, Kha Siangtho in zong lawng mahmah in, kei zong ka tun sut phet leh PowerPoint ding om lo i cianga phone kisam zalzal in a tua ka a tu in a ka hoih samsam in maw. Topa ompihna pen hoih mahmah hi. Amen. Worship team te zong in a Pasian i kipiakkhiatna khempeuh a kipia khe khempeuh in a mailam a kipia khe zawh semsem lai nading in a khutbetna tawh muak zehzeh lai ni ei. Lungdam mahmah ei. Tuni kei zong hun ut ding ka hih lian lo hang a sa thu a hong kihel ci ni. Tuni Lai Siangtho sim makaihsak ahi Lianpi tungah zong lungdam mahmah hi. Hihte pen Pasian dingah i kipiakkhiatna hi in a mailam ah zong kei kum tawmtah naupangtah ci loin maw, i kihih theihna kipattahna zong hi kawm in a, kuamah peuh kum tawm kum tam cih hi loin a Topa dingah kipiakkhiat ngiat ding hi hang ci a kigen nuam hi hang. Tua khit ciang kei pen hun uk hi in a, tuni a thuzaksakna tawm khat cing kong nei ding a, a tawm kim cing in a, tukum a ding Subu don nih veina Sani ni a biakinn ah kipua thei tengin kipua in a, Sani ni a kipua thei lote zong Sunday ni kipua in a, a pia nai lo ei kei leh, a pia nuam ei kei leh, a pia beh nuam i om lai leh kei tung ahi zong, mama nei zong ah Sawncing tungah kipia thei lai hi cih hong zasak behbeh ing. Topa mimal kim khat ciat a piakhia ciat tung khempeuhte tungah Topa zah tampi thukikna hong pia ngiat ta hen. Tuni ta kikhop khit ciangin a i mangngilh loh ding Parents Day maw, nute ni kibawl lo i ciangin pate ni a, nute le pate ni gawmkhawm a Parents Day i cih pen i khangno la ding pen i man ciangin a kuamah ciah het lo in a i veka sinkhawm ngeingai ni ding hi hang ci-in maw, lung kituak takin ride nei lote, mawtaw senpi lote hi zongin a makaite ei kei leh khat peuhpeuh mawtaw neite tung kiangah zasak un, hong kicuhpuh ding hi cih kizasak phapha hi hang. Maikal hun genna a zom Topa ni, kha 6 kha 20 ni, 2020 ni pen Lai Siangtho sim hong makaihsak ding uh siam maw, hiah siam Lai Siangtho sim makaih ding hong kigingsak henla, vai dang tuamtuam neih leh zong tuate nong cancel henla cih khat maw. Topa dia kipiakhia ziahziah ding hi hang. Ciang hun uk hong sepsak ding pen Tangkap Tung maw. Tangkap Tung. Good, good job. Maikal ah hong sepsak ding amah hi hun uk. Ciang lasang la hong saksak ding pen Lamsen maw. Leihtakin a kisin inla Topa min phat than nadingin Topa in hong zang semsem ngiat ding hi. Tua ciang maikal ah short speech hong sinsak ding, hong hihsak ding pen i muan mahmah hi. Ei a ding a zong kipiakhia, Pasian ding zong kipiakhia hi, Pa Thangno maw. Pa Thangno hong kiging citcet ding hi, guai ngaklah mahmah hang ei. Tua ciang hunpi hong sepsak ding pen hiah i sanggampa hi, Kawlgam pek pana hong pai maw, pilna sin ngiat dinga sapna ngah ngiat cih pen etteh huai mahmah le ei lam pan maw, ei bang Kawlgam pana sangkah dia pai cih thadah hi taka i omna leng zong kikah nuam pha melmel lo lai e. Tua cianga etteh ta huai mahmah hi, hiah Brother Gingno maw, sanggampa Gingno in a hunpi hong sepsak ding hi cih hong zasak hi ngei. Tuni in a banah zom Topa ni in a sumpi dongna nei ci in a sumpi don sung in a la hong saksak ding dancer group cihte sam hi ni, sum dancer group cih ciang maw hiah. Tua ciang sumpi hong apsak ding in a hiah i senior pipa hi, Sia Michael Lian in ah sungpiakna nei ding hi. Hong donsak dingin ah Niang San le, hong donsak dingin ah, okay. Okay. Kei zong min mangngilh mang tai ngei, sorry peuhmah. Sian Tuang le Isaac. Okay. Hong pai to vua le Sian Tuang le Isaac. Sungpiak nuam ni ni maw. Halleluiah, Topa, na tate tuni in ah khangnote hun ah hun limci tak mai a thei teng hun zang thei kei man lungdam nehpihna kong phat uh hi. Hih hun sungah nangman nong kithuahpih a, banban in Topa nong kalsuanpihte hangin nong lungdam thu kong ko lai uh hi. Tuni in Topa sumpi nangma kiang ding Topa kote ka phalzah uh ka piak uh sumpite nangma khut ah kong ap uh hi. A kizat a kizekna nangma deihna bang a kizek ding thu hong pia inla, khangnote piakkhiatna Topa Pasian than mahmah le nangma gam ngai mahmah ding thupha nong piaksak ding le tuni in khonte uh buaina haksatna om lo ding Kha Siangtho nong kithuahpih ding deih kawmin na khuam Jesu na min siangtho a thak na khut ah kong ki-ap uh hi. Amen. Tuna zom in ah sanggampa hi a, ugingno a samto hi pah ni. Amah kigan zahzah Topa Kha Siangtho hong zatsak ngiat ta hen. Khut bek zahto muak ziahziah ni. A masan tuni hun hoih hun nuam ngahsak Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua bek tham lo in a i tangsan ah, makaite tungah ka lungdam hi. Hih bang hun om lopi kawmkal panin hun kia dingin ah nong gelsak man un ah lungdamna thu hong pulak masa ing. Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Note tawh kimuh ding pen ka ngaklah mahmah a, online a kei zawh pen a kum bangin pai ta in na kipiak Pasian na itna uh, Pasian na ding na kipiaknate uh ka muh ciangin, kei zong cik ciangin Pasian min phat in lam thei in amaute tawh, sanggamte tawh cik ciangin Pasian min ka phat khawm thei tam aw ci-in ah lunggulh in ngak in thu ka ngen a, tutungin Pasian in i thungetnate, ka thunget, i thungetnate hong dawngin USA leitang hong tungsak bek tham lo in i tengsan ah a tanu a tapate tawh Pasian min phat khawm thei dingah hun manpha hong piak man Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hih bang hun sia kawmkal sung panin Pasian in a it, Pasian a zahtak khangno i zah bang ka muh manin lungdam ing. Mi tu hun lai santakin Pasian taisan, Pasian thei lo, Pasian awlmawh lo khangno a tam kawmkal panin tuni bang hih tengsan ah paulap ding ci leng paulap ding na om toto ahih manin, hih tu tunga natna zong paulap dingte lakah a lian pawla la gen theih loh paulap a hoih mahmah pawla om kawmkal panin khangno hih zah bang kong muh manin ah tuni angtang le kipak mahmah ing. Ei khangnote in tha la toto ding hang a, Pasian gam a dingin kipia in, i siamna, i hatnate, i pilnate sit loin Pasian le pawlpi a dingin ah nungta in kalsuan ding hi hang ci-in ah a masa in hong gen nuam ing. Tuni pen hun, sermon picing kong kiging kei a, a diakdiak in kei nuntakna sungah Pasian hoihzia ahi zongin ka nuntakpih Pasian kammal, ama kammal tawh tawmkhat tha kong pia nuam a, tutung Pasian gelsakna tawh kei zong dia na cih bang mah, hong gen mah bangin ah USA pen sangkah ding pen sangkah limlim a ut hi pah ing, a masa in gen nuam ing. Teting khanto ning in sangkah ut cita ut, ahi zongin ah khua lamah sum haksatna tawh ut bangin kah thei loin ka khua uh pen taisan limlim ning in ah khua pen sangkah pen ut bangin lawm le gualte tawh kikhawlkhawl in lai kisim zo lo ahih ciangin ci-in ah khual dangah sangkah ding ka hanciam mahmah a, ahi zongin sum le pai haksatna tawh kah thei loin ka om a, ahi zong Pasian hehpihna tawh tuni le 10 ciang, tan 10 ciang kah in, tua khit ciang bangmah maban la nei khol nawn lo, sum la om lo ahih manin Pasian kiangah ka neu tungah kipat ka lunggulh ahi sangkah ding cih gel tawntung in ah kei lunggulhna hi bang ahih leh, a diakdiak in ah US, Malaysia panin ah USA kitung thei ahih ciangin ah bang le bang le USA ka patun theihna ding, sang ka kah theihna dingin Malaysia pai ning ci-in ah, matpung, kum cing nai lo deuh ka hih manin 17 cing pan ka hih manin 18 ciangin pai thei pan a cih ciang, khat matpungte in bawlte hong pai ciangin ah bangci leh ka matpungte laih thei ding, laih thei ding ka hiam ka cih ciangin akno khat hong tawi len cin hong laihsak nung ci-in ah matpungte in khat tawh ka kum pen laih in ah tua tawh a kiging ka hi a. Ahi zongin Pasian deih, Pasian in lemsa nai lo hi a, Malaysia ka u ka hopih ciangin, ahi zongin ah sanggamte ka hopih ciangin bang le bang le nang na dam mel loh tawh, kei pen ka neu tungah kipatin khatvei ciangin ah naksi nei thei in ah, naksi ka neih ciangin ah nasia mahmah a si ziau hi lo in ah ka kam pan a paikhiat kei le ka nak pan a a luangkhia ahih manin, ka ute in nang na sem ding tua bang pen sempi lo hi hong cih ciangin kei zong, aw Topa bang hiam, khua ut nawn lo hing, sangkah nuam ta ing ci-in ah kei le kei in ah ka u hopih phot ning in ah a sempih kei le upna tawh Pasian a ding, lai sangkah ngiat dingin pai ning, ka sih le ka sih cih dan ah a kithawi ngiat ka om lai santakin Pasian in thupha hong pia in, sangkah theihna dingin ah India pan a hong ciah, Bangalore pan a hong ciah, Mizoram a omte khat ka theih ciangin hopih pah in, cik ciang pai ding na hiam ci-in, thaisawn ciang pai ning ci-in, tua hong gen bek pen ka lungsim sungah om lua, thu ngen pah, Topa aw, hih kei a ding hun hoih hi lo hiam ci-in ah thu ka nget ciangin Pasian in tua ni mah in kithawisak in a zing ciang khua nusia in ka pai a, tuni le 10 kum in khua ka nusia a. Tua ciang ka u kiangah sum nong khak kul hi, Malaysia om lai santak ahih manin sum nong khak kei lei thei lo hi, ken sum nei lo in ka lansia ding nei lo ka hih manin sum nong khak kul hi ci-in ka u kam vaikhak pen bang ding na up maw vua, Lai Siangtho sangkah. Amah na phawk lai dia maw, amah khia zong tam gen kei in ah. Lawm na ngai hiam? Lawm na ngaih leh sum khak lo ding ci lian mawk ahih ciangin. Oh, tua bel ka dawn dan bel gen nai kei ning in ah. Tutung tua bel thu mang mahmah i sam ning in tutan ka nih un ah tangval tawh ka kimuk ahih man un ah, citak mahmah khat hing ci tua. Hong lak ahih ciangin ah a thu mang mah, ute thu mang mahmah hing cih kul lo dia maw. Tuni teng san ah kimu thei ka hih manin ah, tua bangin ah sangkah tawh Pasian in thupha hong pia in, khua ka nusiat a kipatin Pasian deihna bang i nuntak a Pasian i zahtak nak leh, kei pen gospel pen ka neu tungah kipat ukin Sunday school pen kiphat nai lo in ah India sang ka kah dong a kah hing, a lian pen zong ka hi hi. Tua pen Pasian itna, Pasian thu thei nuam lua ka hih manin, Pasian thu sungah bual nuam lua ka hih manin, Lai Siangtho sang kah ma nangawn ka kah ma ciang kum 17 cing mahmah ta. Tua ciang a i kah ciang bel nop khol lo veve a kilian pen na hi hi. Tua tawh tawp ding ka i sak leh Lai Siangtho sang kah sem zong zing Nipi ni sim Sunday school mah kikah toto hi in ah, tutan Sunday school kikah to hi. Tua kong gen nop pen Pasian it leh tua banga kipiak kul ahi hi khangnote. Pasian a ding a maizum ngam, Pasian a ding a kipiakhia ngam khangnote i hih ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian in thupha hong pia in, ka natnate zong dam in, ka naksi zong om nawn lo in, Pasian in cidamsak mahmah in, mateng tunsak in. Tu-in ka lunggulhna bangin Topa Pasian kiang bang thu ngen ka hiam cih leh, Topa aw, bang le bang le ka BTh man ding ciangin, Topa Lai Siangtho sang kah nuam nawn khawl phot ning in ah, Lai Siang Mangkangte tawh kikhawl nuam ing, tua ding in ah hong gelsak in, ci-in thu ngen in ka lungsim sungah Pasian in hong pia in. Tua ciang sang boih ka ngah lian ciangin sang kah theih nading, Mangkangte tawh kahkhop theih nading, Mangkang siate tawh kahkhop theih nading Pasian pia in. Tua teng san ah sum le pai nei lo ahi zong Pasian muanna tawh ka kalsuan in, ka u huhna teng tawh ahi zongin, a tuamtuam kuamah tek huhna tawh ahi zong, thungetna tawh ma tunin Lai Siangtho sang pai kik in. Tuate ka ngaihsut ciangin India ka tup limlim pen bang om hiam cih leh, BD ka man ciangin ah master pen India zo nuam keng Topa, USA sang kah nuam ngiat ing ka cih ciangin Pasian, a dang zong India zong sawm nawn lo, ciah ngeu ciah ta in ah, ahi zongin ah kei deih bangin ah tangtung pah lo kum 3 bang Zangkong ah kiom in ah baih tuan lo veve hi. Tu-in ah khangnote a lungkia lo dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih teng san ah note hangin ah mi tampi takin gam tuam mun tuam ah ten tha ngah in, note kipiak zia hangin Pasian, mite in note ngette in Pasian thu sungah no suah mah bangin, tu-in ah nang le kei in i hanciamna, lungkiat lohna hangin mi tampi takin hong etna panin a kisim thei laimal a suak tawntung dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tuate kong gen ciangin a kiphat nuam ka hi kei a, Pasian a muang mite a dingin Pasian in gelsak tawntung a, makaih tawntung hi ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Tu-in ah Lai Siangtho simna dingin ah, Lai Siangtho tawmkhat, hun zong hunpi lo ka hih ciangin ah a tom thei pen in kong gen ding a, Lai Siangtho sung i et ciangin ah maw, Israel-te mahmah zong a nuntakna sung i et ciangin, Israel ka, Egypt panin Canaan gam a lut ding hun ciangin Moses in a lunghimawh pen le a deihsak pen le Pasian i lunggulh a hilh thu, tua thu i kikum nuam hi. Tua bek tham lo Lai Siangtho, Thukhun Lui sung i et ciangin Moses in Canaan gam a lut ma-in a deihsak penpen Pasian i thukham thupiakna a hilh thu ahi zongin, Thukhun Thak sungah i pai ciangin Topa Jesu mahmah in zong thukham a lian pen ah a ciapteh tua thu lungngai ding hi hang ci-in ah kong gen nuam, kihanthawn nuam hi hang. Tua bang hang hiam cih leh hih pen khatvei ciangin i neu seh hangin, i lot ngah ziauziau hangin, tu hun in hih teng san ah ei USA a tung, no, tungsate, ei a tungsate dingin ah, Moses in Israel-te nangawn zong a tung nai lo, tua bangin ah hilhkhol ahih leh, ei a tungsate bangzah takin kihilh kikkik kul ahi hiam? Tuni in hih Lai Siangtho Thuhilhkikna a lian 6 sung zui hi leng, USA zong Pasian thu sungah na hoi lo ding a, mite biakinn kiphu matmat ding hi. Hih teng pen khatvei ciang i neu seh khak hangin, i zuih lohna hangin mi tampi tak biakinn tung nawn loin, biakinn hawm tampi tak hong om ahih manin, khangno tampi tak a mangthang om ahih manin, tuni in ah ka lunghimawh pen ahih leh kei zong tuni in ah hih Pasian, Moses in Kanaan gam a lut dingte tungah thu a piak leh Pasian mahmah in zong, Topa Jesu mahmah in zong thukham lian pen a a cih a gen tua thu kikum ding hi hang ci-in ah gen nuam ing. Lai Siangtho simna dingin ah Thuhilhkikna a lian 6. A vekin kong sim kei ding a, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 panin ah deihtan khat hong sim ning. Israel-te aw, za un, Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi. Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Tuni-ah no kong thupiak thute na lungsim uh a om ding a, a om ding hi. Na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sungah na tut uh ciang, lampi-ah na pai uh ciang, na lup uh ciang le na thawh uh ciangin tua thute na gengen ding uh hi. Na khut tungah tuate lim dingin na hen ding uh a, na mitte kikal uhah tuate talsuante bang hi ding hi. Na inn kongkhak khuam tung uh le na kongpi tungah tuate na gelh ding uh hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Tua khit ciangin ah Marku a lian 12 a neu, a vekin hih teng 28 panin ah kei deihna ahih leh, kong gen tang, kong gen nopin ah 34 ciang hi mah ta se leh, ahi zong ka deihna san teng sim ning. Thukham khempeuh lakah bang thukham a lian pen ahi hiam, ci-in a dong hi. Jesu in thukham a lian pen in, Israel mite aw, ngai un, Topa i Pasian bek mah Topa ahi hi. Na Topa Pasian uh na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh le na thahatna khempeuh tawh na it ding uh hi. A banate i simsa ahih manin, hih teng sanah kong gen nopin bang hiam cih leh, ngai un cih thu ahi hi. Hih teng sanah hih tawh hong pan, bang hangin pan mawk hiam cih i et ciangin, Israel mite, Israel-te aw, ngai un cih kam bang hangin pan sese hiam cih leh, ei mihingte in kingai lo thei, ki-awlmawh lo, Israel-te mahmah in zong Pasian thu na ngai loin na awlmawh lo kha ahih manin, a kipatna penpen ah bang na ci hiam cih leh, Israel-te aw, ngai un, ngai un cih a masa in ah gen nuam ing. Hih teng sanah ngai un na cih pen Israel mite in thungetna ah zong na kihel a, nitak zingsangin thungetna uah, Topa aw, Israel Pasian aw, ka aw uh za in, hong ngai in, ka kikona uh cih banga a thunget denna uh hi a. Hih teng san i et ciangin bang kimu thei hiam cih leh, Shema Hebrew kamin kici-in, tua pen a deihna taktak i et ciangin thu za ciang bek hi loin a deihna taktak pen zuihna tawh, sepna tawh a kizui pah ahi hi. Tuni-in a khangnote, Pasian thu bil nei napi, Lai Siangtho sungah bang na gen tawntung hiam cih leh, bil nei napi zak ding, zakna ding bil napi, nei napi in za thei lo uh hi, cih, ahih man, cih tampi tak Lai Siangtho sungah, Thuciam Lui, Thuciam Thak sungah i mu thei hi. Tua ahih manin ah bil i neih hangin a kizat, i ut hun a kiza thei lo na hi a. Ahi zongin hih teng sanah Moses in Israel mite tungah thupiakna in, Israel-te aw, ngai un, ci ahih manin, eite i nuntakna sungah Pasian thu ah i zungthuk theihna dingin hoihtak a ngaihna tawh, zuihna tawh i nuntak leh, tua bangin ah a kizungthuk leh a kipicing ding na hi pan hi, ci-in ah thu hong gen nuam masa ing. Tua ciangin ah Lai Siangtho sungah Rom a lian 10 a neu 17na sungah bang ci hiam cih leh, zakna panin upna hong pai a, zakna, Pasian kammal zakna panin tua hong pai hi ci ahih manin, hih teng sanah Pasian thu pen bang pan hong pai hiam cih leh zakna pan mah ahih manin, Pasian thu pen i ngaih mahmah, i thu pen hong kigen ciangin sang khawng ahi zongin, i hihna khat peuhpeuh ah siate in lai-ah ngai un hong ci a i ngaih loh hun om a, ahi zongin laihuan kuan ciangin tua teng pai ding hi ci a gen lian ciangin i bil pen zuih lian ding, gelh lian ding i kigin a, tua mah bangin ah hih teng sanah Moses in ahi zongin Topa Jesu in Israel-te aw, ngai un cih tawh hong pan ahih manin, i nuntakna sungah Pasian thu ngai-in a nungta a kalsuan in Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Leitungah mi nam nih in kikhen thei a, Pasian thu a za le a za lo, za napi in a zui le a zui lo kikhen mah bangin, hih teng sanah thupi ka sak mahmah in bang hiam cih leh i ngaih ding thupi mahmah hi. Ngaih lohpi in ah kizui thei lo a, i bul kip theihna dingin ngai a, zui a, tua tawh i nuntak tawntung theihna ding, Topa hong deih thu ahih manin i nuntakna sungah kisip pha, Pasian deihna bang nungta dingin Topa in thupha pia ta hen. Tua khit ciang Lai Siangtho sung i et ciangin Thuhilhkikna a lian 6 le dengah Marku a lian 12 a neu 29 le 30 i et ciangin Topa Jesu in kammal khat na behlap sese hi ve. Hih ei Lai Siangtho sungah bel bang na ci hiam cih leh pilna na ci in ah, ahi zong Mang lai sungah i et ciangin ah mai ci in ah i ngaihsutna in na khe zaw a. Ei Lai Siangtho sungah ngaihsun, Mang Lai Siangtho ngaihsutna in kei bang a khe zaw hi ing. Ahi zongin ah sia tuan kei ka ci a. Ahi zongin ah Topa Jesu in khat na behlap sese hi teng san ah. Tua pen a thuthuk i kum kei ding a. Bang hi mawk ding hiam? Topa Jesu in lot ngah lo ai tam, mangngilh ai tam, ai kei leh behlap bang hangin ah guang sese hiam? Tuhun ciangin ah Pasian in i kam bek tawh a it ding hong deih lo hi. Pasian in a i lungsim bek tawh ka it hi cih ding bek deih lo hi. A na khempeuh mah, a na khempeuh mah tawh hong deih ahih manin tua hong phawk, tua thukin i kikum kei ding a, ahi zongin Pasian deih ahih leh i nuntakna, i hihna khempeuh tawh amah it ding thu ahi hi. Hih teng san a i et ciangin Topa Pasian, Israel tawh ngai un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi ci-in ah. Hih teng san ah a patna mi tampi takin hih teng san a a thupiakna pen mi tampi tak kiangah dong len cin uh, Pasian i thukham, thukham lakah a lian pen bang hiam ci dong len cin uh. Hih pen na nusia kiukiau den un ah, bang tawh na pan uh hiam cih leh, na vengte, nang pumpi na it bangin na vengte na it un cih tampi tak na za ding vua. Ahi zongin ah hih teng san ah a masa thukham Topa Jesu in nih na gen a, na Topa Pasian a cih man hih teng san ah Pasian, Israel te aw ngai un, eite Topa Pasian, Topa khat bek ahi hi. Tua bangci it ding cih gen napi in, en tua a tung a teng leh Pasian khat thu leh Pasian bangci it ding cih nusia in, a nihna bek tawh nungta ahih manin, a nihna tawh kinungta thei tuan lo ahih manin a khatna mah i tai kul hi. Pasian thei lopi in bang hangin ei lei ki-it thei ding hiam? Bang hang i lawmte it thei ding hiam? A tawntungin mi tampi tak khia na ngai len cin uh. Mi tampi takin a nihna bek na bulphuh hi. Tua ahih manin eite in nusiat nei kei ni. Pasian cih bang gamta ni. Pasian khat thu ah zung thuk semsem ding hang a, amah taisan lo ding hang a, tua Pasian pen a thei ciang leh Pasian, Israel-te mahmah in zong Moses in Israel Kanaan gam lutlut leh milim biakna ahi zongin Pasian tampi biakna thei lua ahih manin tua i hilhkholh mah bangin tuni teng san a tungsate ahi zongin a tung nai lote tungah bang gen nuam hiam cih leh Pasian in, to Pasian in Lai Siangtho sungah i teng san gen mah bang eite kiang gen hi. Kei bek Pasian ka hi hi, hong ci tawntung ahih manin eite in tua Pasian khat bek i biakna sungah citakin kuhkalin ama ding nungta ding Topa in thupha ta hen. Tuni in a biak theih ding Pasian tam mah hi, mite in bia bia mah hi. Ahi zongin eite Pasian kammal cih bangin nungta in kalsuan ding hang a, tua i Pasian thutheihna pen bangci it ding cih hong gen a. Tua ahih manin hih teng san ah na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh tawh le na thahatna khempeuh tawh na it ding hi ci ahih manin Pasian pen thei bek tham loh bangci it ding nangawn hong hilh ahih manin, it zia ding nangawn zong Topa Lai Siangtho kammal in hong hilh khin ahih manin tua i zuih ding ahi hi. Tua i mimal i nuntakna Pasian thei napi in bangci it ding kithei lo a, ahi zong Lai Siangtho Pasian it zia ding gen a, tua bek tham lo innkuan sung zong thupi mahmah a, innkuan sung kimakaih zia ding zong a nuai sim ciangin hong hilh hi. Tua khit ciangin ah mipi lakah i kikholh ciang, lawm le gual tawh ahi zongin khuasung i vak ciangah i gamtat zia ding Pasian talsuan bangah i neih tawntung ding a, Pasian in tua bangin hong hilh hi. Kim dimdiam hi, en siam leng. Tuni in ah hih teng san ah i nuntakna sungah Pasian i it zawh loh manin mi kimawhsak nuam mahmah hi. A koi matek ah ka pai ciang, ka muh ciangin khatvei ciang kei nuntakna mahmah sungah bang mu ka hiam cih leh, ka kha sungah ka dawng ciang, kha sungah ka lawp zawh loh ciangin thugente, lasate ahi zongin siam mah, siam mah hi, thugente hong siam mah hi. Ahi zong ka bil in a siam lo lam bekbek in hong la a, phunna ding bekbek hong bawl in, hih pa thugen sawt lua, ahih kei leh hih pa, hih nu i lasak aw hoih kei lua cih bang phunphunna om thei a, tua pen bang Pasian i it zawh loh man na hi ngeingei. Kha lamah i kiat lam a kilatna ahih manin i nuntakna sungah Pasian a thei bek ciang hi loin a it siam dingin Topa in thupha pia ta hen. Tua bek tham loin ah i teng san a nuai i et ciangin tate hilh zia ding zong hong hilh pah ahih manin, tuhun ciang ka sangkahna bang mu ka hiam cih leh, ei pen i zawn mahmah hang hampha ka kisak mahmahna khat ah bang om hiam cih leh, Pasian thu a thei vet lo Khristian sung panin a khangkhia tampi tak tawh sang ka kah khawm hi. Pasian thu zong ka za ngei kei a, Lai Siangtho zong ka sim ngei kei uh hi. Lai Siangtho tampi tak ka nei uh hi ci-in ah mi tampi kiang pan za ing. Tuate tangthu ka ngaih ciangin ka lawm le gualte sangkahna bang om hiam cih leh, Pasian thu Lai Siangtho om napi vui kai ngawp, tuate in Pasian thu za lo, zui lo pah ahih manin a nuntaknate ka et ciang bang om hiam cih leh khitui naptui tawh lamet bei in om hi. Nu le pa thei lo, nu le pa nei lo, nu le pa kikhen cih bang ahi zongin sanggamte tawh kihuak ki-en thei lo cih bang tampi tak ka mu a. Tua pen ka et et ciangin aw, eite bangzah takin Pasian a thei a, Pasian a ding a nungta kalsuan, Pasian a zahtakte bangzah takin hampha hiam? Ka lungdam mahmahna khat a bang om hiam cih leh, ka neu tungah kipatin sum ka neih loh hangin ah, kei pen sum thalawh khol loin ka om a, ahi zong ka Lai Siangtho pen nei ngah ding pen lei ding zong na om loin, sum thalawhna ding zong haksa mahmah in om a. Tua kawmkal ah ka Lai Siangtho sim nuam leng siate inn khat ah, upate inn khat ah kipai-in Lai Siangtho kisim ahi hi. Lai Sunday School ah i zak teng bek tham lo, i zak ciang bek hi-in, a Lai Siangtho sim nuam mahmah ta leng kisim, i sim ding na om lo phot ahih manin, ka sawm masak pen in bang hiam cih leh ka nasep masak penpen ka lei Lai Siangtho, tua thu hong gen nuam ning. Kei Lai Siangtho sim ding pen ut mahmah, makaite in ah zong siate in ah om Lai Siangtho man masa. Ahi zong Lai Siangtho nei lo ka hih manin bangci neih ding cih ka theih lian ciang, Lai Siangtho Zangkong ah kizuak hi a cih ciangin ka pute kiangah na zangvong kuansak in, sum pia un ci-in ah, tua bangin a hong cial uh, ka nget ciang amau zong phalin, a zangvong kilawh in tua teng tawh Lai Siangtho ka lei a, tuni tan ciang dong kisik lo hing. Halleluiah. Tuni-in ah khangnote Lai Siangtho bangzah i nei hiam, i sim hiam ci-in ah i kipuahphat ding, i kisit ding thupi sa ing. Sum hi teng sanah pen Lai Siangtho mi khat in khat ta i neih ding thupi sa mahmah ing. Kei bang tu sung hi teng sanah i vakkhiat theih loh sung pen ka lawmpa kiangah bang ci ka hiam cih leh, amah pen khatvei hong cim mahmah, kei zong khatvei ama mai-ah cim in ah, ni khat pen lai pen sim uk ka hih ciangah lai simsim. Ni khat pen ka lai simte la lunglut lo. Lai Siangtho zong a nai thum khawng a sim leng pen kikham veivei sa mai, khatvei ciang maw, ci le sa tawh kidim veivei, kiom veivei sa mai ciangah ka lai bu om zihziah, Lai Siangtho zong om, phone zong la om. Ka hih ding mahmah thei lo, cim lua. Ka cim lua ciang ahi pen sempi kei vaw ci-in ah thu ngen in, Topa Pasian kiang bang thu ngen ka hiam cih leh, Topa hong cimsak kei in, na thu ka sim theihna dingin ah lawpna le dangtakna hong pia in ci-in thu ngen in. Tua kipatin ah Lai Siangtho sim citakin sim in, thukhun lui pen, thukhun thak pen zo in ah, thukhun lui zong pen a zo dawndawn ka hi ve. Ni khat ah pen tuh, mun khat ah tuh sim, cita sim. Jeremiah khawng pen ni khat in kizo sa mai. Damdam in simsim leng kizo zo in ah. Tua ka muh ciangin ah, aw, ei thakum hat thu zong nei thei lo hi. Pasian mahmah in hong panpih kul hi ci-in ah ka muh ciangin, ka lawmpa cim mahmah, khatvei cim mahmah in hih ding thei lo. Lawmpa aw, bang le bang le na cim mahmah le Pasian kiang thu ngen in. Pasian in lampi khat hong hon ding a, nang Lai Siangtho sim maw, Pasian thu ngaih maw, tua lam khat in hong hei ding hi ci-in ah ka tha ka pia a, aman zong hi in cim, a cim lohna teci khan ciang ka lungdam hi. Tuni khangnote, na vak theih loh lai santakin, na cim lai santakin Pasian kiang thu ngen inla, Pasian aw, Topa aw, nangmah thu hong dangtaksak in. Nangmah kong it theih semsemna dingin, nangmah thu ka zak theih semsemna dingin, nangmah thu sungah dangtakna, gilkialna hong pia in ci a banga thu i nget nak le Pasian in hong pia in hong dawng ding hi ci-in ah khangnote tungah thangpi nuam ka hi hi. Hih ding na theih kei le thu ngen in, Pasian hong pia ding hi. Cimpipi in om om lo ding hi hang. Eite pen kithanemsak lo ding hi hang. I thanem ciangin Pasian thu, Pasian kiang mah pai in, Topa aw, cim lua ing ci-in kiko in, haksa lua hi ci-a kiko thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Eite pen tuu banga Lai Siangtho sungah mannate lakah i et ciangin, eite pen tuu banga i man hun ciangin a kiko thei ding kam ahi zongin aw nei hi manin kiko ding hang a, ei tuu bang mahin ei ut bangin, ei ut bangin i pai kha a, ahi zongin tuu ahih leh kiko thei ahih manin eite zong i ut bangin i gamtat hun zong om kha thei ding hi. Pasian deihna bang i kalsuan zawh loin i it zawh loh hun om kha thei ding hi. Tua bang, tua hun ciangin kiko ding hang a, Pasian in i awng za ding hi. Sum mang bangin om kei ni. Sum pen mawk man lo hi. Sum pen a mawk man hi loin, a kempa in thupi sim loin amah i kiciat loh mana a mang ahih manin, ei khatvei ciangin ah eite kiciat loh manin i sumtang a man mah bangin i nuntakna eite ginnat loh man, eite kikep loh manin sumtang man mah bangmah in eite kimang theih manin kidawm ding hanga Pasian it siamin Pasian thu sungah zung thuka Pasian deihna bangah a kalsuan a nungta dingin ah Topa in khangnote tuni teng sanang pai mimal khat ciat tungah thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tuni a genkhiat sunsun Pasian in teng sanang paikhawm le a za ngai mi khempeuh a dingin ah thupha hong hisak ta hen. Amen. Lungdam. U Ging no hong gen thu mah bangin ah hong genkhiat khempeuh nuntakpih thei ngiat ding le zui thei ngiat ding mimal khat kim ciang Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Amah mahmah zong a sawmna a ngimnate Topan gualzawhna lawhcinna pia ngiat ding hi. Amen. Tu-in ah hunpi pai ma deuh in ah, keima lunggulhna hi, i Sia Michael ngiat in maw, i vekpi a ding to ding, ei hang khangnote ding maw, ei khangnote ding thupha piak ngiatna le maw, mailam hun ah pilna sinna ding ei zong i hihna bangbang ah, gualzawh nading le sangkahte sangkahna nasepna nasepna thupha hong pia ngiat henla, tua kikawmkal ah ka behlap nop ah i tua i subu don a nihna i ngahzah a vekpi pen 900, i donna a nih veina maw, 924 kingah hi. Khut beng zehzeh ni, Topa pia kim semsem zet ni, Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Sia Michael kahto henla i vekpi ding to ding hi. Subu zong aman hong ngapsak ngiat ding maw, apna ngiat lunggulh in ah mailam hun ah zong pia khia zo ngiat ding, nasepnate sangkahnate ah lawhcinna thupha ngah ngiat nading. Thungetna vekpi in nei ning, ki-ap ding hi. Topa gam a dih in na hat lai uh, na pilna uh, na semnate uh hi zong tuni khangnote no bang kaih lai-a ka nuntaknate ko papi put, a teek lam ciang papite in ko khangno, ka khangno lai uh gal le thih uh. Naupangte khangnote le tangval hun, ahih keh papi hun kigal le thih. Tuni-in na hun uh na zat siam mahmah ding hun laitak ahi a, Pasian in ah na hun uh manpha, America gam, Mangkang gam i tun takte, time is money ci liang hi. I hun pen sum banga i zat theih ding thupi mahmah hi. Khangnote mah nasiatakin thu kong ngetsak a, tu kal lo buang kei hi, biakinn ah giak kai ve. Hih khangnote lakah nangma mizat, nangma minthangsak, sum le pai a hauhna nei dingin, a pil ding, a siam dingin, mite tungah a leng dingin Topa kiangah thu kong ngetsak hi. Khat veivei ka khitui luang ngalngal mah in ah, hih naupangte pen ko note hong man, hong ban zo nawn lo hi ung. Siantuang leng ka ta neu pen hi in ah, kum 12 khawng pha in, aman Mangpau a zong na khempeuh dong leng in ah, fung khawng hi sang pa hi om ei, tubang tubang ci-in kidot theih ta ahi ve. I omna mun pen man, thupi mahmah, manpha mahmah le a thupi mahmah gamah Topa in hong koih ahi hi. A sensang mahmah Topa in hong koih ahi a, ahi hangin ah hih lei, hih lai pen America hi hang leitung veve khat hi. Tu laitakin Kawlgam ci ni ngei, Zogam khawng Kawlgam ah a suak cilte na lengin USA, USA ci-in kap kaukau ding ahi ve. Lunggulh mahmah ding hi. I tun nai lohna gam, ko hun lai, ko tangval no lai bang un ah, a pulu 11 pen kha tungah Armstrong te pawl na kah ahi. A tu gam bang ka i tun tak ciangin ah, a tung ding cih thalah in pen vantung gam dan hi ding, leitung mite, Zomite kei bang tun theih loh nading a ka ngaihsutna gam ahi ve. Tuni-in sanggamte, tate aw, tute tate aw, Topa adingin na nuntakna hoihtak pia dih un. Ut bangin gamtat sawm peuhmah kei un. Pasian kammal Lai Siangtho pen dena hi a gingno in hong gen mah bangin, hih sungah thu tampi tak, pilna, hauhna, vangliatna, leitung mite na theih zawh loh, vantung gam lampi na leng hong paipih vengveng thei ding a, a gal vantung gam neipa thu ahi hi. Khatvei in thu kong gen na theihna uh ahi. Hih Lai Siangtho pen Pasian khat a umte a ahi. Pasian khat a um lote ko tawikhua na ngah lo hi. To thum gawm Pasian pa a suah maimaite a zong peuhmah lo hi. Tuni-in Topa kiangah thu, ya, sasa ni thusiamna ci dong deihsakna tawh khangnote, ngaknute na ngaknu lai uh, tangvalte na tangval lai uh. Tuni laitakah tangval mel hoih mahmah ci deuh ging nong pai inah bang hi deuh pai. Pasian thusin ngiat deuh pai hi mawk hi ven. I gam ah hong tung hi ven. I khuapi, i khua hong tung hi ven mah. Tuni-in Topa kiang thungetna vekpi in nei ding. Halleluiah, ka lungdam hi Topa. Tuni takin Topa na tate na it mahmah, na sisan tawh na lei a, Topa nangmah bang kiphal mahmah, leitung mite a dia na nuntakna nong piak, na kisat, na kival, Topa na kivelnate, cilphihna na thuaknate, halleluiah, gentheihna namkim thuakin mihingte it tawp lo a nong itnate hang Topa tuni-in ah hih laitakah Topa khangnote hun mah nuamtak hunte ka zat theih man lungdam nehpihna kong phat uh hi. Halleluiah, Topa tuni naupangte, khangnote, PYD te, halleluiah, Topa Pasian khangnote, na khang a khangno hun lai-in, tangval lai, ngaknun lai, nangma thu a sinna, nangma deihna kalsuanna hun lai, Topa Pasian a thahatnate, Topa mawk mansak het loin, na tate tawh a pilna, siamna, Topa hatna, Kha Siangtho tawh kidimna, nangma thu lunggulhna, nangma thu an duh tui duh ba duhna, Topa nangma thu a dangkeuna, nangma thu a Topa lawmna, nangma thu a gualzawhna a thak a nong tunsak ding nehpihna kong ngen hi. Tunin Topa sangkah naupangte zong pilna sia sang pen, siamna sang pen tawh pilna Topa gotsak ding nehpihna kong ngen hi. Hih khangnote lakah zong Topa, halleluiah, kumpi nam, siampi nam ding zong Jesu na min tawh thupha ka pia ngiat hi. Na tate tungah Topa aw, halleluiah. Aw, halleluiah, Topa, khang lai dite. Tunin Topa Pasian nangman tate tungah, nangma thu sungah Topa nuntak bek tham lo a, halleluiah, na vangliatna tawh Jesu na Pasian hihnate, leitungah note leitung khempeuh vak kawikawi la mi khempeuhte tung lungdamna thu nun. Ka min hang na tettite na ding na ci hi. Topa Kha Siangtho na, Kha Siangtho thute thuman thutak pulak dia, no thei lo thu khempeuh theisak dia. Halleluiah, Jerusalem pan Judah gam, Samaria gam, leimong khempeuh ka tettite na ding na ci Topa tuni-in ah nangma tetti, nangma tetti mantak, nangma thuman thutak tawh nuntakpih, nangma thu tawh Topa Pasian a si ngam zah dong dingin hih lai tawh Topa na gal hansan dingin hih khangnote Jesu na min tawh thupha ka pia ngiat hi. Tuni-in Topa Pasian tate tungah Topa lawmna, lungdamna le leitung siatna lakah Topa leitung thute a om loin nangma deihna bang nungta ngiat, nangma deihna bang kalsuan, Topa aw, nangma hong lausiam dingin, nangma lampi panin Topa pial ngei lo dingin, nangman Topa na vantung nuntakna kha lamah kalsuan siam dingin Topa tunin thupha hong piaksak in. Tunin Topa thugen siamna, lasak siamna, biakpiakna nopsakna, thungen nopsakna, biakinn pai nopsakna, nangma thu sungah Topa nuntak khanna le Topa, ole, halleluiah, Topa olive dawng hi lelte mah bangin khangnote a khannona uh hoihtakah zang siama thupha tawh nangma minthangsak ngiat dingin, kha mangthang tampi tak a man thei dingin, nangma mizat pawl Topa mi tampi tak Topa hih laitak a om theih nading le mihau, mipil, misiam, mithupi a kha lamah Topa nuntak nuamsa ngiat dingin thupha nong piak ding deih kawmin sisan manpha tawh hong lei Nazareth khuami Jesu na min siangtho in a thak na khut ah pin lungdam thu kong ko hi. Lungdam hi le, Topa in thupha hong pia ta hen aw. Kik vo le. Tuna kizomin ni siama Vung Bawi a kiginna khempeuh Topa nong zatsak ngiat ta hen ci a sam hi pah ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Praise the Lord. Topa minthang ta hen. Ka lai hong kiging pak nang. Gen ding bel tam lua in ah, ahi hangin ah, hih bangin ah, hun sia kawmkal ah mate, leitung siatna, natna, ci bang, i tua ciangin ah, Hih natna hangin ah, quarantine hangin ah zong koimah kipai thei lo. Tua bek tham lo a, inn ah kiom cip tak ciangah pen, pawlkhatte pen TV tawh bang tawh, phone tawh kibuai gawp mang e. In nasep kei bang, pawlkhat na sep lo hanga, na sem kai ciangah pen bangmah kibuai semsem e maw, bang hang cih leh nasem la om lo, sang la kikha kai ciangah pen, grocery store te busy mahmah in ah, tua teng tawh pen bangmah Pasian thu la kingai tawh kibuai lo khol lo ci ni maw. In kalsimin kikhawm leng pen Pasian thu tawmcik khawng kiza thei in ah, Lai Siangtho Sunday school bang kihi lai ciangah pen Lai Siangtho khawng kisim ahi hang. Tua kawmkal ah pen hih banga Pasian in ah pen hun siat kawmkal ah pen ei teng pen tun hih dan a a ngei hong bat ding maw, pawlpite tawh koici dan a i kimu khawm a, a ngei a, a ngei banga Pasian min phat khawm ding hiam ci a i ngahngah laitakin ah tun pen a hun hong tung taktak ci ni uh te. In ah, Pasian in ah pen biakinnte ahi zongin ah, a kuamah peuh zong kikhop theihna khuan hong pia ta ahih manin ah Topa tungah lungdam ko ing. In tua kawmkal ah pen ka cih mah banga hih pul natna pen nasia lua in ah, i pawlpi sungah zong dam lo khawng om e mate, dam om lo in ah tua teng ko innkuan zong dam lo in tua ahi hangin ah pen eite in ah pen i biak Pasian pen a nungta Pasian mate, a damsak Pasian, hong cing hong kem in ah hong hehpih Pasian ahih manin ah, Topa tungah lungdam ing. In dam, cidam takin ah note mai-ah Pasian thu gen thei dingin ah hih dan a hong dingsak kik ahih manin ah, masa in ah Pasian min phat masa ing. A nihna pen, hih makaite mahmah zong tungah lungdam ing. Amaute in ah pen hih quarantine sung ahi hanga pen musician, music lamte ahi zongin, in siate teng zong pen live pana pen Pasian thu gen thei in ah pen, in tua teng pana pen tha a la zong om ni hangin ah pen, in ah tua banga bangzah takin ah leitung hamsatna om mah, natna om mah ta leh zong Pasian min phat a om maw, pawlpi mite zong lungdam ing. Ciang khangnote zong hih bangin ah i kikhopna kipet lo a mate, i nong hanciamna te tung, te uh zong, note tungah lungdamna hong ko ing. In nu le pa sanggamte zong hih bangin ah hun neih theih nadingah pen, thungetnate ahi zongin tuni Sani thungetna maw, hong pai khempeuhte zong pen tua amaute tungah zong lungdam thu ko ing. Tua kong cih tak ciangah pen thungetna lo tawh pen pawlpi pen kilam lo e maw. In ah hih thungente a om mah, a om hang mah bang, a om hangin ah eite in ah pen i kha lamah kiha semsem in ah kha hih Pasian thu upna kizom thei hi ci-in maw. Ka ngaihsut tak ciang, ka ngaihsut khak tak ciangin amau tungah lungdamna a ko hi ing. In ah, Lai Siangtho, tuni Lai Siangtho kong sim ding pen Late 119. Tang 1 pan 18 maw. Pasian zahtakna tawh vekpi a ding ni. Okay. Kiking hia le, okay. I vekpi in simkhawm ni maw? Amau gamtatna ah paubatna om loin Topa ngeina sungah a gamtate thupha ngah ahi hi. Ama thuhilhnate zui-in a lungsim khempeuh uh tawh amah zongin khialhna zong bawl loin ama lampi a zuite thupha ngah ahi hi. Ama thuhilhte limtakin zui dingin thu nong pia hi. Nangma ngeina kipte zuihna ah ka gamtatna kip ta hen. Na thupiakte khempeuh mitsuanin nei ka hih manin kei ka maizum kei ding hi. Nangmah biakna ngeina kipte ka sin khit ciangin lungsim thutang tawh nangmah kong phat ding hi. Keima ngeina kipte Nangma ngeina kipte ka zui ding hi. Kei hong nusia suak kei in. Tangval khat in ama gamtatna a siangtho mahmah dingin bangci kep ding ahi hiam? Nangma thu zuihna tawh ama gamtatna siangthosak thei ding hi. Ka lungsim khempeuh tawh nang ka hong zong hi. Na thupiaknate panin kei hong pialsak kei in. Nangma tungah kong khelh loh nadingin ka lungsim sungah nangma thu ka khol hi. Topa aw, thupha ngah ta in, na ngeina kipte kei hong hilh in. Nangma nong thupiak mah bang, sim kik ni maw? Nangma biakna ngeina kipte khempeuh ka gengen ding hi. Hauhnate khempeuh sangin nangma thuhilhnate nuam ka sazaw hi. Nangma thuhilhnate lungngaingai in nangma lampite ka mitsuan ding hi. Nangma ngeina kipte ah nuam ka sa dinga, nangma thu ka mangngilh ngei kei ding hi. Nungta in nangma thu ka zuih theih nadingin na nasempa tungah hong cing in. Nangma thukham sung panin a lamdang nate ka muh theih nadingin keima mitte hong honsak in, ci hi. Hih thu hi, hih tungtawnin ah pen ken zong hih dan ah Pasian thu khangno hun ah hunpi ka sep ding tak ciang bang gen ning ka le ci a ka ngaihsutsut laitakin ah, den a cih mah bangin ah Paul i lungsim ah ahi zong kuan Pasian thu a lunggulh lai ta maw, Pasian thu gen leng a lungsim uh a nel lai ta maw ci-in ah lunghimawh in ah, bang thu gen leng hoih pen ding hiam ci-in ah kei le kei zong lungkham in ka om laitakin ah pen Topa in ah pen hih thu ong pia in ah, tua khit tak ciangin ah aman pen ka bil sungah ci ni mah de, khanglo in ong ci e maw, khanglo in ci-in ah, wake up cihna tawh ong kilo tak ciangah pen, tua ni mah lian ah pen ko hun bawl in ah, hih sim kha lian ka hih manin ah pen hih tungtawnin ah pen tha la dingin ah a kuamah peuhmah ong sam ing in ah thungetna nei ni. Topa Pasian aw, nangmah na hoih hi. Tu-in na tate ong khanglosak ngiat ding deih in Nazareth Jesu Khrist na minin na hehpihna ong ngen ing. Tua le. Pulpit tungah ding loh zong sawt lua i ciangah pen i gen zawk ding bang thei kei liang hangin maw. In ong hanciam ning. In ah hih kong genna thu tawh pen, Pasian thu pen a kigen tak ciangah pen, a genkholhnate khong a kigen tak ciangah pawlkhat a ding pen pianthakna zong hi thei. Pawlkhat a ding pen a theihsa zong hi thei. Pawlkhat a ding pen a ngaihsutsut laitak zong hi thei. Pawlkhat in pen nungtatpih thei ding. Ahi zongin ah pen, in ah, hih takah om mi teng khempeuh, pawlpite maw, khangnopihte khempeuh pen, no hih hangin ah pen, Topa sapna pen a zakim dingin ah, ong zawn ing maw. In ah, tun pen, bang tua dan a ci ka hiam cih leh pen, tu hun pen, Pasian thu gen ding hi leng bel siam keng maw. In ahi zongin ah, Pasian in kei tawh ong deal mahmah thu khat pen, tun hun pen, tu hun pen en leng pen, siatna hi natna bek hi lo, tua khit tak ciangah khuahun ah sia lai maw. Tua khit tak ciangah pen i lo nengneng tengah pen, hi gam tengah en leng pen, news khawng en leng pen, kau phei in ah hi a kicin ve lote khawng ne ci khawng e. Om zihziah e. Tua khit tak ciangah tun pen ong om toto lai-ah pen bang hiam cih leh, hi i racism hanga maw, i protect, sanda piatna ong om lai e. Tua den ong om tak ciangah pen, en i ngakngak pen, hi natna, hi pandemic hi tak ciangah pen, a ngei ong bang kik ding pen en ngak ai ve maw. Ngak in ah, bang hun ciangin ah, a ngei ong bang kik tam, bang hun ciangin ah, pawlkhat bang, bang hun ciang ka zin thei tam maw, ko bang hih hong man le Kawlgam ciah ding cih khawng e, gelna khawng lametna kinei e. Tua kinei hanga pen na hih pandemic man nai lo lai inah in huihpi hong nung lian e. Tua khit tak cianga i tun i sandah piahna hong om toto e. In en i ngakngak pen a ngei hong bang kik ding ahi kei leh i kumpite na hi zong siavuante na pen vaccine hong mu ding maw. Tua hi cianga i hih flu nengneng dana hi ding inah ei pen i nidang dana om to, om kik ding cih dana pen ei kei bang no bang thei hang, kei bang ka lametna ai ve maw. Ahi hanga tua bang hong om lo e. Inah tun bang sandah piahte i et tak cianga pen bang hileh nidang ah zong i muh ngei loh, i zak ngei loh, saite khong bang a sat kham ziahziah mate. Sai na khote khong kila ziahziah e. Ei sungah zong pawlkhatte bangin a pen ang sam lo a ci zong om lai maw. A min bel gen pak kei ni. Inah tua dan khong a pen mite na pen lungphona khong ong neih tak cianga pen nuai hi ka lungsim ah bang om hiam cih leh Pasian in a pen Sodom le Gomorrah hun lai in a maw. Lai Siangtho sungah pen en sim mah e. Sodom le Gomorrah, Sodom le Gomorrah le Noah hun lai pen leitung mite a lungsim sia lua hi mate. Wicked maw. Inah kuamah Pasian a um om nawn lo. Lungsim sia, amau pen gamtat sia gawp mang ahih cianga Pasian in pen i Sodom le Gomorrah bang mei tawh hal. Tua khit tak cianga Noah hun lai tui tawh mate sawp cih dan a om tak cianga pen en Lai Siangtho sung bekah i sim hanga pen tun i mit mahmah tawh kimu ta e. Sandah piahte nangawn nidang lai en tua bang mu ngei lo e maw. Tun bang tua hanga pen i gam tuamtuam pen ong nei lai leh ei ka ngaihsutna i US sung mahmah zong gal nei hi lo maw cih dan khat a ong lau thawng sak e. Hih bang om le pen kua in ah pawl i sai bang hong nuam ding maw. Kua in i production bang hi le tun bang i China van vive mate eite in ah tampi tak China van, China pan pai tak cianga pen na pen a kinei ziahziah hi ka puansilhna zong China mah pan e maw. Tua hi cianga China pan a na ang kithok nawn kia ang kikhak le ei koi ci om ding. Kawlgam pana pen USA pen ki-ut mahmah maw. Ina tun pen ei USA ten pen US van bek hih leng pen Kawlgam genthei bangin genthei le mang ci ding. Tun hitakah lungphonate om lai, hidan om lai. Ina cih dana ka lungsimah ong om ngam e. Ina mite pen i lungleng thei mate. Ina kicim thei. Kicim thei cianga pen tun koimah paikhia lo ding ci lai. Mi suakta nuam lo a kisa hi, kanche khong a bang i pai zel ina, COVID-19 positive tawh ciah zel e maw. Tua nan khawm tak cianga ei mihingte pen bangzah taka cim, i cim tak cianga pen inn sung khong a i om tak cianga pen i nute khong phone a khih ciang tua ci, tua ci, tua ci ci kei e maw. Ina i lungsim ngaihsutna pen pai ziahziah e, a thuman zong kithei nawn lo. Social media pana en leng zong mi pawlkhat in pen a ummawh thu gen e. Tua ciang en i muh tak cianga kilau thawng mahmah e. In pawlkhatte bang kimang ka ngaihsut tak cianga a vak hatte bang pen i vak thei lo ding ahih cianga koi ci danin a gel tam ci khong maw. Ngaihsun in kam tam mahmahte bang hileh, mi a khemkhemte bang hileh, hih thu tawh kisai pen koi ci a khemkhem tam mate. I phuak ding hi khit ciang hi ci leh, hi leh pen mi pen a lungsim pen ong siasak gawp ding e, cih khong ka ngaihsut cianga pen lau pong mawk e maw. Tua hi cianga ei pen tun tua bek tham lo pen ei hi hun hoih lai-a pen na kisem, na kisem ina inn kitung ina i an ne ina tawmcik khawlin ihmu ziau maw. In mawhna bang bawl ding zong kingaihsun man lo mate. Mawhna bawl hun ding zong om lo maw. Ngaihsun man ding zong om lo. Tun pen kal kha nih kha thum sung bang nasem lo ten phone tawh bang tawh buai le pen koi ci dana amau nungta ta maw cih khong e ngaihsun e. Ina in hih danin ong om ngom a ong hoih vet kei leh en pen i lamet pen nidang dana ong hoih kik ding. Nungkum bang hileh en hih dan a piang ding thei lo e. Tun bangmah zong kihih thei lo. Ina in i gel thei, i gelte, i gel nopte lah kigel thei lo. Hih dan a i om tak cianga pen mi khempeuh a lunggim mangin tun bang kuamah zong phamawh sa nawn lo in tu dong ciang mah mate. i sanda piana khong ngom gawp e. In amaute zong bang news ka etna pen bang na ci hiam cih leh tua taka sanda pia teng positive gai ei ci lai maw. News bel ken zong gen thei sam keng maw. Tua dan bek tham lo na pen leitung pen a siat dan pen i hih bang kawmkal ah pen hih taka apartment khong a mi khong na pai ina na khong na luh cih khong maw. Ina tua dan khong om to e. Ina kei bang news zui kaih cianga pen ong gen gen e maw. Ina i hih leitungah pen tua teng tawh pen i lungsima pen nisima pen tua teng tawh buaibuai a i phone tawh a bang khat tawh buaibuai leng pen hih bang hun laitakinah i buai laitakinah Pasian hong pai ding maw. Aw hi le pen kua a kiging tam ci e. Tua teng pana pen Topa inah tua teng tawh khanglo in cih dan tawh hong sapna tawh pen kituaksa mahmah maw. Bang tu le tu zong piang ding zong thei khang inah leitungah pen hih zah a sia in nek le dawn zong om lo in kuaman zong i tun bang i bawngsate nangawn bang nidang lai-a i pong khat a pek 3 amah man ka lei zel te bang tun pek 7 kim bang man ziau e. Inah tua dan a ong om le pen kuan hih bang inah i nungta zo dinga maw. Kuan hih dan i produce khawng ahi zongin i sipuai a pen kuan ong lunggulh tam pilnate nangawn kizang thei nawn lo e. Kha thum sung sitset tun a sang a kihonghong a om zongin a tamzaw kihong nai lo lai. In pilna master degree te bang in a om ci ve maw. Pawlkhat ka ni hia TikTok ah ka zuihnu bang master psychology hi na. Tua taka amah pen thu gengen lele maw. Ina aman bang hih pandemic lau lua kai cianga inn pan pai khe vet lo ci lai lai maw. Ina live te ina kiphasak thei lo lua maw. Ina hih bang ina i leitung pen bangmah lo ong suak e. Tua kawmkala en pen news tuamtuam tuni ciang dong i ngalvual lama lampi bawlte bang om lai maw. Ina lungphona pen ang kipan e maw. Ina lungphona tawh na susiat pen tun pen ang kitheisak ina tu zingsang bang banga London maw, i England te khiang ten zong i mivomte zong tua lama om ahih cianga cina lungphona nei. Ina ei i gam sunga hih dan nana bang ci dinga gal bang ong om hileh mate cih mah banga i gam sung hih USA gam sunga pen gal a om tawh kibang lianga lauhuai e maw. Ina a hiang ina Pasian in pen a tate ong kem, a tate ong kem ina ong sam maw, ong sam ina pen in khat le khat tun hi taka tuni ciang dong ka ba a cih mah banga thungen khawng om om e. Tua hi kei le pen eiten pen tun midangte hileh Pasian zong ngaihsun man lo ding e. A hiang tua kawmkala pen hih bang hun a pen dena ka cih mah banga na i sep hun laitakina pen mawh hun dong zong kinei lo tun pen i Facebook khawng phone tawh a phone pen a i vak thei lo i cianga phone pen a dik a hi bek bek a i ve maw. Hi bek tawh a i cianga pen in phone sunga pen naupang ulian kuama peuh in phone len ahih cianga pen na hoih le hoih lo a vekpi a om gai e maw. In kicim lo le pen i lungsim puakkham le bang teng a thei nop tam mate. I curiosity mate, i mihing ten pen kinei luai cianga pen i leitung mite pen hi dana kiom cip le pen ong sia ding cih dan tawh tua tawh pen ka lungsim ah ong om tak cianga pen ei Christian te ahih leh mate Pasian thu um te ahih leh ei in ah pen Lai Siangtho om in ah Pasian thuhilhna nei i hih manin ah pen Pasian in ah pen in a tate pen amah thu tawh nungta a amah i dena sanggampa cih mah banga pen amah kammal a thei bek hi lo a a zui tektek mate a hih theih nadinga pen tunin pen i hia khangnote i thang pen nuam ing, ong sam nuam ing. Khat khat ve ciang pen kei bang i a hoih ding lamen lua ka hih cianga pen i ngah ngak e a hiang what if mate uh ong hoih kik kei zenzen leh a hiang ei lah i khuahun hoih kik ding ngak e na a hoih kik lo a Pasian ong pai kha leh i kiging na hiam maw? Khuahun hoih ding ngak in ah i Pasian a mong mawk e kikhop den lam, khuahun hoih ciang kikhawm ni e khawng ci a mate khuahun hoih kik ciang Lai Siangtho khawng kisim ding, Bible study khawng summer ciang om ding ci khawng a i ngaihsun kha tam. Tun pawlkhat bang pen cim lua kei sa, ka cih nop cianga a mawhsak dong hi tuan lo inah, ka ngaihsut tak cianga pen leitung bup khempeuh pen dena kici mah banga na sem, na sep khit tak ciang i ne i mu i hi ding tak hi tak cianga bangmah kihi man lo. Nipi ni cianga ei zong Mangkangte bang hileh ni thum ni kikhawm maw, Nipi ni hileh zingsang le nitak kikhawm. Tua hanga pen amau pen i thu um mi kisa maw, mawhna bang kibawl man lo ci ni. Kawlgam bang hileh pen TV om lo i cianga pen mawhna a tam lo ci dan khat kigen ven maw, Sia Pau ina a gen lai. Tun pen tua dan hi nawn lo in hun kingah lua i cianga tua i hun ngah sunga pen en Pasian thu i en diam maw. In nidang lai inah Pasian thu um kisa inah biakinn pai inah na sem in mate, i hun ngah sunsot tawh biakinn i pai pen en ei le ei Pasian thu um i kisa kha diam maw. Tun pen hun ngah lua ta inah pen i hih ding bangmah thei lo in i siatna lam khawng ah mate, i phone khawng ahi zong inah i a dangdang khawng i hih kha diam. Tua pen ka lungsim ah pen a lainatna ngom pongmawk e maw. Inah tua i tak cianga pen tua dana pen biakinn hong kihong dingin biakinn a paipai pen en pen Pasian thu um mi i kisakna hiam, a kei leh Pasian thu, Pasian nungzui khawng i kisa kha diam cih pen ken pen ka lunghimawh mahmah e. Inah tun pen Hollywood ahi zong, Bollywood ahi zong tua cianga K-drama khawng om e maw. Inah tua dan K-pop khawng om in tuate a ngaite a tamzaw pen nisim lianga en liang den pen kei bang leh tulai i Pasian thu upna zong hi mahmah hianga sen ka pen i drama i story ka pen en nuam lua kei ciang amau a sam uh sau dialdial inah a puan hi cianga ken pen hoih sa lua e. Tua cianga Pasian inah pen tua lamah hong paipih hiam thei lo. Tu dong ciang pen tua dan nuamsa e. Inah a sen dan a samsaute khong thupi sa e. A hiang pawlkhat ten tua dan hi lo inah i K-pop khong hileh tun K-pop pongsan khong a pauh gawp om e maw, ei thu um mi sunga zong, ei a diakdiak a dangte ci kei ni, ei UPC sung mahmah zong maw. Inah a hih nik bawl tom khong tawh ei zong i TikTok khong ei zong mate, Instagram khong ei zong mate, i hih tak cianga pen i leitung dan ei pen a kilawh te ciang mate, a ki en teh te cianga pen i et bangbang pen ei tungah hong tung e mate, en hih pahpah e mate. Inah tua i cianga in tua dan i cianga pen Pasian tua hunah pen tulaitaka leitung in bangbang, leitungah bangbang a sia zong, leitung in a ut bangbang ahi zong, i phone sung khawngah bangbang a koih zongah pen ei Christian, ei thu um mite na pen ong banga Pasian in thuhilhna ong pia, ei i phone la hi mate Lai Siangtho pen i en hiam maw? Tua pen, tua en leng pen ei i nuntakna pen ong khel mahmah ding. Mi hi hanga pen tun bang, tuni mah maw le khat amah le mah gui awk a si khong om e. Lungkham lua nek ding nei lo. A hianga pen Pasian na pen ei a dinga pen lametna ong koihsak nene. Inah i leitung thupiangte ei zong inah, phone sungah a kikhahte ei zong inah en kha leng pen ei pen Pasian tawh i kigamlat nading om e maw. Satan ei inah tua pen gen lai leng Jesu na pen, i Pasian na pen bang ci hiam ci leh hun nunung tak cianga pen ze-etna lianpi ong puak ding hing ci maw, ze-etna lianpi omsak ding. Tua ze-etna pen tua om taksak ding a cih pen ka lungsimah ong om leuleu e. Tua ze-etna hih dan khawng ahi tam? Hih en pen kim le paam buaina teng tawh i lungkhamin i buai laitaka pen tua sungah pen Pasian in kei ong zong maw, nisimin kei tawh hun ong nei khawm kua om tam ci-a ong zong a, tua a buai laitaka en pen i khuahun hoih i ngahngah laitaka tua a buai khat pen rapture ong la vat leh bang a ci tam mate? Ei i kihel kha kei tam cih khong maw? Ina tua teng khong ka lungsimah om ina pen i theih loh kal mah a guta banga hong pai ding ci ai cia maw? Tua i cianga hih dan pen Pasian i ze-etna ai tam khong cisak e maw? In tuhun hih dan laitaka pen nasep nei lo, nasep om lo laitaka pen hih taka pen thungente bang hampha sa mahmah ing maw? Ina tua dan i buai mahmah, leitung buai mahmah laitaka rapture bang hong pai leh tua hun laitakin ah eiten i Pasian i upna pen en koi ci zui maw? Pasian pen a nuntakna nusia ina pen eite adinga pen leitungah gimna hong thuak ina pen nasia taka maw, gimna hong thuak, nasia taka leitung i zia le tongte hong kan, a thuak dingte hong thuak in a pen i mawhna tang dingah a si ei ve. Tua hi ciangah pen eiten pen Topa i hih gupna hong piak pen en koici i mana maw, koici la hiam? Pasian thu pen sim napi-in ah i zui hiam, ahih kei leh Pasian thu a thei mawkmawk mah education dan ah a la hiam cih pen kisit ding pen ken zong kisit ding hoihsa hi. Maw, kisit ding pen hoihsa hi. Bang ci leh Satan pen a susia ding, a that ding a cih mah banga pen Satan in pen leitungah naupang no khat a piang nangawn that sawm ta e. Pasian tawh i kinaih ding pen hong deih lo lua i ciangah pen naupangte khawng abortion khawng kumpite in pen letkhan lai maw? A neu tung, a nu gil sung pan a suak dinga a omnate nangawn pen that ta e. Tua hi ciangah pen ei pen Pasian in a pen eite tang dingin nasia taka hong si hi kei leh pen ei pen hell gam a tung ding teng ahi ve maw? Tua hi ciangah pen ei lungsimah pen Pasian mai-ah pen manpha kisa lua hiam mate? Ken bang pen Pasian Lai Siangtho sungah Cain ka, bang a Jacob ka it a, Cain ka mudah hi ci ve maw? Tua hi na pen Pasian maipha i zon theih nadingin Pasian in a pen aman nasia taka leitungah sihna hong thuak pen en koici sang hiam? Tun bang i Mangkangte bang hileh naupangte bang na kum 7 kum 8 sia le pha a theihna, sia le pha i theih khit tak ciangah pen i nuntakna pen a lauhuai hi ta e maw? Tua hi ciangah pen Pasian thu um mite pen Pasian in a pen sia le pha a theih ma kem in a, sia le pha a theih khit tak ciangah pen hi UPC Mangkangte bang pen a tate uh Jesu min tawh kituiphumsak khin. Kamtuam pau ngah khin. Bang cileh Pasian bek in a pen ei pen hong honkhia thei e. I dena i Lai Siangtho sim, i sim mah banga pen Pasian in a pen ama i thute i sungah hong guan kei a, i mitte hong honsak kei a, ama thute hong telsak kei a le pen ei i nuntakna pen hell gam a tung ding ni mun e. Satan pen Pasian tungah heh lua in a, amah pen a gal ahi mah banga pen bangci ding ia, i Pasian tawh i kigamlah theithei dinga hong deih maw? Hong deih ngiat ahi tak cianga pen in sihna tun bang i nuntakna bang bangmah lo hi ka kisakna bang tuni bang tukal sung bang pen ka nasepihte bang kum 20 bek pha pan e, numei khat accident ah si ziau e. Tun pen aman pen kan mang, ka nau Daniel tawh ka kigen cianga, a lawmpa tawh hi na maw? A lawmpan hi meisan bel kan kan ding hi ven, meisan kan khai maw? Ina a siang tua teng pana a kitaih hi na a si hin. A lawmpan meisan kan kan ding hi ven, amah si hun tung hi lo dia ken ci khai maw? Ka cinop cianga pen i nuntakna pen Pasian i ap kei a, i deih banga i koih a le Satan in pen ei pen i ka cih dena kong gen mah bang i na neu na nu gil sung pana na suak a kipat a pen hong that nuam khin e. Kha khat in, soul khat in na om uh tak cianga pen Satan in a pen tua pen nungtat suak ahi ciang maw? Pasian thu i up kei a le hell hong tung ding hi ziau e. Bang cileh mihingte i suak a kipat mawh nei i hih mana pen i mawhna in hell hong tung ahi cianga pen. Tua ahi cianga pen i nuntakna khat pen Pasian a dingin a pen khatvei ciang Pasian eite tangin hong si hi, tun Pasian thugenten pen i dau gen sa pian e maw? I grace, khat pawl khat bang i once saved always saved maw? Gupna kitan thei lo ci khong om khin e. Tuate khong ap in pen Pasian thu zui vet lo ding e maw? Ka cinop cianga a zui hang pen koici amau i gam, amau i kithuhilh dan thei khang ina in tua dan khong tawh pen Satan in pen na hong semsem e. Tua hin tuaten pen tuate i tun pen ei gam a pen i dena sanggampa ci mah banga nu le pa nei lo mi tampi tak om e. High school te bang pen a nu a pa te tawh om lo mi tampi tak om ding e. na sangkahna khempeuh ah ei pen nu le pa tawh om inah in biakinn pai inah pen thuhilhna a nei, Lai Siangtho a neite maw. Tua hi ciangah pen in hih Pasian thu pen eite inah pen sim den a, word to word sim a, word to word pen i sungah i koih a le pen leitungah bangbang siatna a om zongah pen rapture bang hong tung hi le zong pen i nuntakna pen i amah khan, ki amah khan thei ta ding e maw. In tun bang dena ka ci mah banga pawlkhat pen i Mangpau ngen le, we have doctrine. Don't follow the worldly teaching. Ka khangnopite kong gen nop ah. Tun mi pawlkhat Lai Siangtho na pen, hih Lai Siangtho om pen mawkmawk om hi lo e maw. Jesu nung i zuih a le amah thute thei a i zuih ding. Ken bang Pasian thu in a gen thei kha mah e maw. Siam mahmah ding, ka kam bang nal mahmah ahi zongin Pasian thu ka zuih kei leh ka thu upna a mawkna e. Pasian in a pen amah tawh a om dingte pen amah banga leitungah thuak a. Tun bang ei i thu um, tanglai a ci ni, sawltakte hun lai a pen amau pen Pasian a thu up khit tak ciang Pasian thu gen in a pen sawt nungta vet lo e maw. Bang hang, Pasian cih bangbang a gamta uh e ciang a. Tun ei pen sawt nungta kisa lua e ken khatvei ciang. Ngaihsunsun leng e. Kei zong, Pasian pen, Pasian kammal pen thuk lak lua kei ciang a, damlohna khong, Pasian tunga mawhna khong nei leng Topan ka mawhna la ding khong ngaihsun pahpah e maw. Bang ci leh, en pen, Pasian pen lungduai a dik dan a i ngaihsut hang pen, Pasian pen lungduai het lo maw, naupang nangawn a tha ziauziau e. It ding kisa hang pen, tuni ciang dong ka nuntakna ka et tak ciangah pen, na khempeuh leitungah ka ngah nadingah pen thu ngen kei le ngah vet lo e ken. No, na nget lo uh, na ngah uh tam thei kha, a yang Pasian pen thuman thutak hehpihna nei ciangah pen, a sia a pha maw, mi hoih le mi hoih lote tungah pen a hoihna hong pia in a hiang, na hoih i ngah theih nadinga thu ka nget tak ciang bek ngah pan e. Pasian lam ka hat tak ciang bek a pen na hoih hong tung pan e. Tua hi ciangah pen tua dan a Pasian lam a hat kei leng Pasian in kei bangmah hong mu lo ai tam ci e maw. Ngaihsun e maw ken. Ina, tua dan khong a ka ngaihsut tak ciangah pen thu ngen vet kei a kum khat kum nih bang om vo. Na nuntakna uh nuam vet lo ding. I lunggim ding. Tua hi ciangah pen pawlkhat in pen mawh neite Jesu in ngah hi ci a, mate, mawhna tam semsem le Jesu in hong it semsem ding ci se maw. Mawhna tam semsemte pen Jesu in it hiam thei khang khat vei ciang amau gui awk tam maw mai. Sorry maw, a khauh lua. Ina, a taktak e maw ci zau ni. In, Pasian thu ah i om kei leh amah i vangliatna in zong kem zo lo e. Tun hi takah i vekpi a Pasian deihna danin i om kei leh rapture hong tung ciang kician, leitungah ki-om veva ding, koi na ci, ki-om veve ding hi. Na up kei uh leh sit le uh cin ci leng lah hi lo deuh maw. Ina, tu laitak pen tua dan i om loh na dia hong sam maw. Ahi ciangah pen Pasian pen tua dan a pen ei mihing hihna tawh pen et ding hi vet lo. Aman hi a cih lah hi, hi lo a cih lah hi lo hi ziau e. Tua hi ciangah pen tun pawlkhat bang, khangno lawm tampi a neite bang a, ina, i thathu khong hih ta mate, ei Christian bang khatte no, a hisate zong kisuang kei ni mate. Ina, pawlkhat bang i Sunday school te bel mai ngap kai ciang mate. Ina, Sunday school khit tak ciang samtung a hong tan e. Tua pen samtanna pen Lai Siangtho sung hilh maw, ahih kei leh ei pawlpi in hilh maw hilh lo mate. Et kul e. Leitung dana i om leh leitung dana i pai ding e. Pasian thuhilh dana i om leh Pasian in ama a dinga hong la ding e. Tua hi cianga pen leitungah pen a hiang ei leitungah om ahih tak cianga Khristian i hihna tawh hilhna pa a neite i ciah maw? I pa pen Jesu ahih tak cianga pen aman pen thu hong hilh tangtang ahih cianga pen hih dan i om ahih cianga pen eite pen leitungah zong kinuam thei. A hamsa penpen bel Khristian hi ding hamsa mah, a hiang Pasian it peuh leng pen hih thute om le pen TikTok i hih tak ciang zong miten puansah cing lo, puansah cing lo a, a hiang en puansah cing taka mate TikTok mai om thei e, a nuam thei thei a om thei e. A hiang, a hi hang Pasian sungah i om le bek maw? Tua hi na pen leitung na khempeuh, leitung mite hih khempeuh en zong hih thei, a hiang i principle, i identity i mansak loh ding thupi pen. Amen. Tua hi cianga pen mite tun Tothum ten Pasian phat ding, a hiang en Pasian i phat ciang Pasian khat hihna tawh en Pasian phat. TikTok ah phone mai-ah i dingding zong mate, kei zong khat veivei ciang kiam thei mate. Mihing hihna tawh maw, a hianga pen tha la kik ding maw. Phone mai-ah i dingding hang zong pen i identity pen mangsak tuan lo ding e. K-pop deih mah uh teh, amau dah lam dana lam thei ding, a hiang i identity pen mangsak tuan lo ding. Leitung in bangbang siatna hihna a om zongin, tua ciang bang hih dana sanda pia a miten na a susia zongin, en i piahpih le piah maw, sanda piahpih ding, a hiang en bangmah nawngkaisak lo ding. Tua pen i Khristian hihna le Pasian sungah i om le tua bang i hi ding kisam e. Amen. Tua dan hi kei le pen leitung pen hih sang pen buaina hong om zaw leh, lai hun nunung i cih mah banga pen Pasian in a pen ei thu um mite nangawn ze-etna lianpi hong tungsak ding ci lai ciam maw? A hiang tua ze-etna khempeuh pen Jesu hih Pasian deihna dan i gamtat theih nading pen bang tawh khangno khat, tangval khat ahi zong nungak khat in a pen i gamtatna bangci siangtho a i kem thei ding hiam cih leh hih i Lai Siangtho bek mah in hong hon thei e. Hih kammal pen Pasian in hong telsak kei lai leh i sim khempeuh zong dena ci mah i sim hang kimu lo ding e, a khiatna kithei lo ding. Pasian thu um mite i kim i pam ah a om hanga pen amau i gamtatna nangawn en phamawh sa lo ding e. Tun khangno tampi pen leitungah pen siamang ta. Tuate a honkhia ding pen khangno mah kisam a ve ei maw? En hih bangin hanciam ah i om kei le pen amau zong a mangthang ding hi ta ei ve. Tua hi na pen Topa in ah, nina a ci mah banga Satan in a susia ding, a hiang ei hong it pen Pasian bek. Ei le ei nangawn zong ki-it zo lo e. A hiang ei le ei nangawn i ki-it zawh loh kawmkal ah hong it Pasian bek om e. Tua Pasian nei le hang pen tua itna hong om tak ciang en midangte it zo pan e. Tua i tak cianga pen khangnote aw, khang lo un. The people of the church, wake up. Wake up. Den ciangin ah bang tuak ding cih kithei lo hi hang. Kum 9 ba in sia le pha theihna na neih khit tak ciangin pen na nuntakna pen lauhuai ta ahih manin Pasian i neih kei leh pen, Pasian protection i neih kei leh pen ei nuntakna pen hell gam sungah a paipihpih zong hi kha thei ding hi hang. Pasian biakinn pai manin a pu thu um mi kisa kha kei ni. Lai Siangtho simin Pasian i up manin Lai Siangtho kammal khatin Pasian in tua ci om hen a ci a, tua ci i omna hang bekah Pasian thu um mi kisa ni, nungzui kisa zaw ni ci-in ah khangnote mang hanthotna hong pia ing. I vekpi in ah i tanciah dingin ah pen nuntakpih dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Lasak ding khong a om na le. Hih pen pandemic sunga thungen ngente lasak khat pen hoihsa e maw? Ina tua hih in zong pen ka lungsim hong lawng mahmah e maw? Bang ci hiam cih leh hih in ah i gal et et na mun mate, Jerusalem, amah thu a zuite bekin luah ding ci e. Tua hi ciangin ah a vek music teng pai na maw. Hi Sutno le Thaw Tuang maw, ka pai zong, in Thangkamte zong, in a thei teng na, in a teng Sani la, a la bek a sa hi lo dingin a thu zong ngai in mate, i lungsim ah guang in ah Topa maipha zon zong ni ci-in ah zawn ing ei le. Pai vo le. New Jerusalem ci e. I lamet etna mun maw. Pasian thu a zui nuamte in ah, New Jerusalem a tung nuamte, a pai nuamte in Pasian thu hong zui ding e. Tua a zuite i din mun, a tun nading mun ci dan khat hi lo dia. Vekpi in din nuam le zong ding ni maw, tu nuamte zong tu pha. Vantung Jerusalem, minthanna le vangliatna, a luah dingte thupi nasepna, a luah dingte thupina le thuneihna. A tawntung in tang ding hi, tua gam ah tengteng. Le van thupina lai-in, van thupina lai-in, lungdam la sa le. Aw Topa kiang na thupi lua. Aw Topa kiang na thupi lua. Nang lo buang gam luah ding ken nei keng. Nang lo buang gam luah ding ken nei keng. Van Jerusalem thang nuam. Van Jerusalem thang nuam. Van mi siangthote na. Van khuapi ah zong Topa. Van khuapi ah zong Topa. Nang lo buang kua dang nei keng. Jerusalem thak in i ten nading gam ahi. Jerusalem thak in i ten nading gam ahi. A galette le a thu a thei mite in. A galette le a thu a thei mite in. A thupina thei kha lo, a manphatna mu kha lo. A thupina thei kha lo, a manphatna mu kha lo. A luah tengteng na. A tengteng. Tawntung thupina tengteng ni. Tawntung thupina tengteng ni. Aw Topa kiang na thupi lua. Aw Topa kiang na thupi lua. Nang lo buang gam luah ding ken nei keng. Nang lo buang gam luah ding ken nei keng. Van Jerusalem thang nuam. Van Jerusalem thang nuam. Van mi siangthote na. Van khuapi ah zong Topa. Topa, kei a na thupi lua. Ngam lo buang, ngam lua ding ken e ke. Van Jerusalem zang nuam, Jerusalem zang nuam, van mi siangtho le ta, van khuapi a zong Topa, nang lo buang, buang a nang nei kei. Halleluiah. Thungetna nei ni maw? Tuni tak Topa, na tate nangman nong ompih a, khangnote un ah Topa nuamtakin hunte kipanin praise worship a kipan, music te le Topa musician te a kipan, Topa Pasian media te zongin Topa thugenna lasaknate gen pa banban Topa nang zong nong zawhpih man lungdam hehpihna kong phat uh hi. Tuni a kigen thu le late Topa Pasian Gingno thugente ahi zongin, Topa Vungbawi thugente ahi zongin, Topa Pasian kote nuntakna tak dih le kote ihmutna pan khang lo a, nangma deihna bang nungta ngiat in khangnote a thangin thupha hong piak dingin hehpihna kong ngen hi. Tua bek tham lo Topa Pasian tunin mai kikin ni hun takte zong nuamtaka hunte zangin biakpiaknate ka zat theih nading uh le zing mahmah ciang Topa nangma thawhkik dingin siangthote hun hoih takte ngah theih nading thupha hong pia in. Tun ka ciah uh ciangin Topa nangman mawtawlna heksuk hektohna nangman hong kem a, cidam le lungdam takin hun innte ka theih nading thupha hong piak ding deih kawm le. Halleluiah, Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho nopsak kipawlna, Kha Siangtho hang nuntakna, Kha Siangtho hang nangma deihna mah nuntak kalsuannate upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah, khangnote tungah zong leitungah bei dongin Nazareth khuami Jesu a min a thakin hong matan ta hen. Lungdam ei le, Topa min thanak khempeuh tangin.